Верхоянскай улууһугар кэнники кэмҥэ суолу оҥоруу уонна тутуу үлэтэ киэҥник ыытыллар. Ол курдук аҕыйах кэм иһигэр нэһилиэктэр икки ардыларыгар суол-иис тупсан иһэрин олохтоохтор бэйэлэрэ да бэлиэтииллэр. Кулун тутар ыйтан саҕалаан улууска аан бастакы тимир муоста тутуутун үлэтэ саҕаланна. Бу улахан тутууну Анатолий Колосов салайааччылаах Илин Аартык хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ ыытар. Сиһилии кэлэр сюжетка көрүҥ. Верхоянскай улууһугар Дьааҥы эбэни батыһа үөһэ сытар барытааҕыс нэһилиэк баар. Дьэ бу нэһилиэктэри ситимниир арҕаа уонна илин биллээх диэн кыра үрэхтэр сааскы өттүгэр эрэ буолбакка, халаан уутугар эмиэ кытыллара туолан, сылын аайы айан суолугар кыһалҕаны үөскэтэллэр. Основной үлэтэ билин цемент кутуллуохтаах. Онно уже үлэтэ основной мостовой конструкцията туруордуба анараа тугунан барыахтаах сылдьыахтаахтар техника барбыт. Инньэ гынан бу самый ыаралаах туохтарбыт аварийнай мостарбыт көтүллэннэр уже саҥа муоста тутуута саҕаланан онтон биһи үөрэбит. Уонна олоҥхобут ыһыаҕар уже суолбут бэлэм буолуо диэн эрэнэбит. Дьааҥы улууһа муниципальнай тэриллии дьаһалтата бу нэһилиэктэри улуус киинин Баатаҕайы кытта харгыһа суох суолу-ииһи олохтуур инниттэн капитальнай муоста тутарга туруорсубута. Онон быйыл кулун тутар ыйыттан Верхоянскай улууһугар аан бастакы тимир муоста тутуута саҕаланна. Транспортнай өттүбүтүгэр улахан ыарахаттары көрсөһөр. Сир эҥин наһаа үчүгэй, груна игин анараа илин эҥээр киэнин курдук буолбатах. Барыта кумах, таас пластаах уонна температурата минус 4 буолан олох хаамай табыгастаах эбит манна свайный муоста тутарга. Үлэни тохтоппокко үлэлиир кыахтаахпыт, но бетонный үлэлэргэ кырдьык хааччахтар киириэхтэрин сөп бу маннык погодаҕа. Барыта он киһилээх биригээдэ үһүс ыйдарын икки муоста тутуутугар үлэлииллэр. Бу кэм иһигэр сваялар туруоруллан, арҕаа биллээххэ түргэнник хомуллар муоста тутуллан үлэҕэ киирдэ. Онтон илин биллээх муостатын Олоҥхо ыһыаҕын иннинэ бүтэрэр сорук турар. Ото кыһылҕабыт диэн улахан суох. Барыта материалбыт хойутаан кэлбитэ гынан баран. Диин барыта баар курдук буолла. Погода кыратык мэһэйдиир. Бэһэ ардах хаар этэ. Бүгүн эмиэ хаар. Билигин бу фундамент оҥоруо илиигирбитигэр. Манна барытын арматуратынан баайан баран манна толору сиэмэн кутуллуохтаах. Бэһис сылларын муоста тутуутугар үлэлиир саха эдэр ыччата атын омуктартан хаалсыбакка уустук конструкциялаах муосталары тутууну баһылаабыт эбит диэн киэн тутта этиэххэ сөп. Онон хотугу сир айылҕата төһө да уустуктардааҕын иһин муоста тутааччы эдэр уолаттар күнүстэри-түүннэри үлэлииргэ бэлэмнэр. Альбина Павлова, Саха телевидениетэ, Дьааҥы.